One Championship lam gen pak ding hi leng, zan ni a Friday Fight 137 veina a kibawlna sungah khawngpuaipi ah a hong om ahi Thai gam mi Taiwan Chen le Sen gam mi Liu Mengjiang te featherweight kickboxing hong kitum uh hi. Kei upmawh dan hileh hih Taiwan Chen pen a beisa in ah fighter hoih mahmah khat hi a, nungkum Japan khuapi ah a kibawl One Championship 172 a kibawl lai in ah Japan gam mi Nori tawh featherweight kickboxing hong kitum uh a, tua lai munah Nori in a lethu tawh hih Taiwan Chen a zawhsa hi a, nungkum le zan ni kikal khatvei zong puai a ngah kik nai lo ahi hi. Ahi zongin ah zan ni Friday Fight ah Sen gam mi Liu Mengjiang tawh hong kitum uh a, tua lai munah round khatna hong bei nai lo, round khatna sung panin ah Liu Mengjiang in Taiwan Chen i a taklam a khukbuk hong suihsak ahih manin ah tua lai mun panin ah hong ding zo nawn lo in ah Liu Mengjiang in gualzawhna hong ngah hi. Hih Taiwan Chen pen a beisa in ah Thai fighter khempeuh lak panin ah ka deih mahmah fighter hoih mahmah khat ahi. Bang hang hiam cih leh amah pen kum 7 a phak panin ah hih Muay Thai MMA loka sungah a lut hi a, thuak zawhna zong a hat mahmah khat ahi hi. Banah a khauh mahmah, magong a nei mahmah khat hi a, a beisa in ah en leng hih Taiwan Chen pen kickboxing le Muay Thai kalkak ah a kimawl mi khat ahi hi. Ahi zongin ama i hatna le ama i lawhcinna lampi taktak bang hiam cih leh Muay Thai ahi hi. Muay Thai ah kitum le kuamah lelh nei ngei lo napi kickboxing panin a gual lelhna hong ngah thapai hi. A kickboxing kitupnate le a Muay Thai kitupnate enkak ding hi lehang, dena i gen nungkum in ah Nori tawh kickboxing hong kitum a gual lelhna hong ngah leuleu mawk hi. Tua bek tham lo in ah a beisa in ah Thai gam mi a kickboxing ah a kumpi ahi Superbon tawh hong kitum zel in ah Superbon zong kickboxing le Muay Thai kalkak ah kimawl khat ahi hi. Hih Taiwan Chen le Superbon pen amau Thai gam mi tuak hi in ah Muay Thai le kickboxing tuak a tum uh hi a, ahi zong amau gel hong kitup sim in ah Muay Thai ah Taiwan Chen in zo zel a, kickboxing panin ah Superbon in zo zel hi. Hih tegel i dinmun en lehang a beisa in ah Taiwan Chen le Superbon kickboxing hong kitum a Taiwan Chen in lel hi. Tua khit tak ciangin ah Muay Thai ah hong kitum leuleu in ah Taiwan Chen in zawh cih takin ah a lethu tawh hong zo leuleu mawk hi. Tua lai panin ah mipi palihtatte in ah bang muhkhiatna nei hiam cih leh, mihing khat pen mun khempeuh ah ni a dai ma sia lo lo mai a uh, mun khempeuh ah sia kisem thei lo a, ei sia sep nading mun khat, ei a ta nading mun khat om ahih lam hong phawksak hi. Hih Taiwan Chen i mun en lehang amah pen kickboxing tama taktak hi lo a, Muay Thai tama taktak hi. Superbon leuleu pen Muay Thai tama hi lo a, kickboxing tama hi leuleu hi. Zan ni a hong kitup tawh pan kik ding hi lehang, hih round khatna sung a bei dek kuan tak ciangin ah a nih uh a kitupna tua hoih mahmah, munop mahmah hi. Ahi zongin ah Sen gam mi Mengjiang in Taiwan Chen i a tha pauh ci ding hiam khat tak ciangin ah a khukbuk, a taklam khukbuk, a sunglam panin ah deih phat a hong suihsak ciangin ah hong tho zo nawn lo in ah tua tawh gualzawhna hong ngah hi. Bangmah hi zongin ah Taiwan Chen pen a kum zong tam nai hi lo a, mailamah amah a dingin ah tampi tak, chance tampi tak om lai a, zong fighter hoih mahmah, ama i weight tan ciangciang ah tu laitak bang a sen lina khawngah a om laitak hi a, lungkiat huai nai lo hi. Hih Sen gam pa pen, Mengjiang pen tu in ah featherweight kickboxing ah tu laitak gualzawhna ngah hi a, thum vei hong kitum lai leh kickboxing kawng gah a tuh thei ding dinmun hong om ahi hi.